¿Cómo están? Bienvenidos a Sonidos del Mundo. Yo feliz porque tengo en mis manos el más reciente disco de Luz María Carriquiri. Ella es una intérprete, cantante peruana que la conocimos a través de una agrupación Sin Líneas en el Mapa y fueron 15 años de carrera artística con este grupo. Y estoy contenta porque cada vez que tengo un disco de músicos peruanos en mis manos que recién ha salido, sé que es todo un trabajo, es un proyecto a veces que demora meses, años también, y con mucho esfuerzo y al lado de un gran músico, Ernesto Hermosa, en la producción, han sacado esta joya, Darte Luz. Vamos a estar con Luzma aquí, así como yo la llamo, con mucho cariño, en Sonidos del Mundo. Ustedes van a escuchar muchas de las canciones que están en este disco y a conocer un poco más sobre este hermoso proyecto. Bienvenidos a Sonidos del Mundo. Luzma, después de mucho tiempo, viene este disco hermoso, Darte Luz, que como su nombre lo indica, te está dando un poco la pauta de lo que se viene en tu carrera artística. Así es. Luego de Sin Líneas en el Mapa, que es la agrupación con la que te conocimos inicialmente. Así estuve 15 años con Sin Líneas en el Mapa y después de un año y medio he arrancado con este nuevo proyecto que me ha llenado de luz por todas partes. Muy, muy contenta. Y cuando dice producido por Ernesto Hermosa, ya es, digamos, garantía de tener un brazo derecho, no solamente un extraordinario ser humano y guitarrista, sino también un buen productor. Ha sido increíble realmente trabajar con Ernesto, un aprendizaje constante, porque aparte él tiene una paz y una manera de trabajar que todo el tiempo me calmaba. Tranquila, me decía. Claro. Es maravilloso, un ser humano increíble, como tú dices, un tremendo músico y hubo muchísima conexión. Realmente que todo el tiempo estábamos muy conectados, riéndonos, pensando en lo mismo, dirigiendo el proyecto hacia un mismo rumbo, ¿no? Muy bonito. El horizonte viejo, como un árbol, como el canto de los ríos y el silencio. Vamos a retroceder en el tiempo y vamos a contarle a la gente de Sonidos del Mundo quién es Luz María Carriquiri en el mundo de la música aquí en el Perú, la música de la costa, si la podemos llamar así, y cómo te inicias, cómo empiezas a cantar y cómo formas Sin Líneas en el Mapa, que es tu primera agrupación. Bueno, empiezo a cantar desde siempre, desde siempre. En mi casa había música, mi mamá componía, cantaba, tocaba la guitarra y yo siempre supe que quería ser músico. Salí del colegio y me fui a estudiar música a Chile. Estudié canto y composición y arreglos allá. Y estando allá conocí a Eulogio, ¿no? Y ahí formamos Eulogio Moro. Eulogio Moros. Y formamos Sin Líneas en el Mapa. Con Sin Líneas en el Mapa tuvimos la oportunidad de viajar por todo el continente. Hicimos una gira de 3 años sin parar. Cada 10 días en un nuevo pueblo, en una nueva ciudad. Muy aventureros, ¿ah? La verdad que sí, la verdad que lindo. sí. Sí, fue una etapa enriquecedora. Claro, es un estilo diferente. Era una manera de empaparte de lo que estabas cantando, de lo que estabas expresando, conocer a la gente, vivirlo, para también poder componer y saber de lo que estás hablando, ¿no? Han pasado 15 años de todo este aprendizaje, de todas estas vivencias y creo que ahora estoy renovándome y expresándolo ya desde mi forma de verlo, ¿no? Claro. Punto de vista. Entonces, cada uno se fue por su lado. En ese momento, Luz María Carriquiri está lanzando este disco, Darte Luz. Súper. Y vamos a escuchar entonces la primera canción del disco, ¿te parece? Ya, perfecto. Si me miras tú, de José Delgado de Venezuela. José Delgado, cuéntame de José Delgado. José Delgado, José Alejandro Delgado, es un compositor muy, muy joven venezolano, de tener unos 30 y tantos años, y que ha empezado a hacer música súper interesante, rescatando el folclore, pero también con lo nuevo, con fusiones. Yo lo escuché, lo conocí a través de amigos que vivían en Venezuela, porque yo no lo conocí personalmente.
pero después también lo conocí cantando esta canción específica con Marta Gómez. Me encanta, sí, Marta, también sí. Hay temas de ella en el disco, y esta canción la compuso específicamente para cantarla con Marta. Entonces yo la escuché y dije, no, esta canción la tengo que cantar yo también. Y Ernesto hizo un arreglo, la convirtió en festejo y es mágico, de verdad. Vamos a escucharla, Luz María Carriquiri, aquí en Sonidos del Mundo. Huerto que hice pensando en ti, al sortilegio del amanecer, ven a escoger frutos en mi jardín. Ven que te quiero contar que en un palacio en el fondo del mar supe de dioses de sal y curar. Ven a escuchar cantares que aprendí. Ven que te quiero decir que no hay tristeza ni soledad que puedan quemar la risa y la luz. Si me miras tú, todas las aves van a volar. Si me miras tú, todas las aves van a volar. Ven que te quiero cantar la melodía que el viento entona, que anuncia lluvia y melancolía, la alegría de nubes de corona. Ven que te quiero pintar con los colores del atardecer, la llama viva que te abrazará, polvo serás para tu renacer. Las aves van a volar. Si me miras tú, todas las aves van a volar. Van a volar. Van a volar. Las casas y las cosas van a volar, las calleras primorosas van a volar, las ventanas, las esquinas van a volar, naranjas y mandarinas van a volar, el eucalipto, el palo santo van a volar, el laurel y el amaranto van a volar, caballos y camaleones van a volar, perros, lobos y leones van a volar, guitarras y bandolas van a volar, trinitarias y amapolas van a volar. Si me miras tú, todas las aves van a volar.
Darte Luz es el nombre del más reciente disco de Luz María Carriquiri. Estamos conversando con Luzma y cuéntanos quiénes están participando en este disco, porque también estamos viendo algunos artistas acá, pero por otro lado hay una lista larga de artistas que han formado parte de esta producción. Sí, bueno, empezando con Ernesto, que ha sido el arreglista y el productor. Tenemos a Leslie Patten, que ha hecho las percusiones del disco. También estuvo invitado Cali Flores, María Elena Pacheco, César Pacheco, Mario Cuba en el contrabajo. También Ricardo Villanueva le puso una guitarra andina hermosísima al tema de Omar Camino, Los Caminos. Tuvimos invitados a Felipe Espilcueta con el tres cubano y a Juan Carlos Hernández con el cajón flamenco, también un tema de Omar Camino. Muchos de los músicos que participaron fueron involucrándose poco a poco, porque en un principio habíamos pensado con Ernesto que fuera algo como más íntimo, ¿no? Guitarra, percusión y voz, y de repente Ernesto, ¿y si le ponemos esto? ¿Y si le ponemos lo otro? ¿No? Claro. Y un día yo llegaba al estudio y me dijo, justo pasó un músico por acá, y le dije, ¿por qué no grabas aquí? Y de repente yo empecé a escuchar todo lo que él había estado grabando y fue increíble, se fue llenando de sonidos y de energías positivas muy bonitas. En realidad, la mayoría de los compositores que están en este disco yo los he conocido personalmente, muchos de ellos son amigos. Eso es importantísimo, ¿no? Sí, entonces tienen una carga emocional Claro. muy bonita, ¿no? Algunos que tienen unas carreras más cortas que otras, pero todos ya tienen un trabajo importante. Son más o menos conocidos, pero todos son geniales músicos. Claro, por supuesto. Está Marta Gómez de Colombia, que nos conocimos en Barcelona en este viaje que hicimos. Está, del Perú, Omar Camino y Javier Lazo, que son dos maravillosos compositores y aparte grandes amigos. Sí, poetas, hemos compartido decimistas, poetas, sí, genios. Después también Olga Román, que ya no la he conocido, ella es española, pero su canción la conocí a través de Juan Carlos Baglietto. Es un tema hermosísimo que se llama Me Asomo. Y también está Fidel Gamboa, del grupo Malpaís de Costa Rica. También en el disco está Samuel Águila, de Cuba, un gran amigo que vino hace muchos años al Perú junto a Vicente Feliu, y después que también he podido compartir con él en La Habana. Samuel Águila con el tema Muchacha, que es el tema flamenco del disco donde claro, Ernesto fue... se despacha. Sí, fue realmente feliz. Claro. Jorge van der Molle de Argentina, que es tremendo maestro. Y Elizabeth Morris de Chile, que ella es la autora del tema Dar de Luz, que le da nombre a este disco, y de ella tengo dos temas en este disco, que se llama Esperanza y Yo. ¿Estabas buscando algo en particular dentro de estas canciones? Supongo que todas tienen temáticas diferentes, pero ¿qué era lo que estabas buscando? ¿Era simplemente lo que te movía el corazón y lo que te gustaba más a nivel de melodía, con un balance entre la melodía y la poesía? Es un disco muy poético, pero es un disco también que habla mucho del momento en el que estaba viviendo. ¿No? Que era un disco de renovación, de esperanza, de empezar una un nuevo nueva camino. etapa. Exacto, un nuevo camino. Luz María sola. Así es, Okay. atreverse, ¿no? Caminar. Claro. Entonces todas las canciones tienen que ver con ese nuevo empezar, y con mucha luz. Claro. ¿No? Entonces todas las canciones tienen que ver con el momento preciso en el que estoy viviendo. A ver, vamos a escoger entonces otra de las canciones que va a interpretar Luz María Carriquiri aquí, y esta de aquí se llama Me Asomo, de Olga Román y Juan Uria, de España. Luz María Carriquiri. Precipicio para medir la distancia, para saber que persigo, para ver lo que me falta, para notar el vacío, para llenarme de nada, para ver al enemigo, para
para mirar su mirada. Me asomo para saber, para tocar el peligro, para ahuyentar la rutina, para pasar el testigo, para que el aburrimiento no venga a dormir conmigo, para inventar la pasión, para asomarme contigo. Me asomo cada mañana para tener tu latido, para sentir que estoy viva, para perder el sentido y descifrar el misterio de ti, de mí cada día. Si me da miedo asomarme, me asomo más todavía. Me asomo al borde del pueblo para perder el control y después para tenerlo, para no decir que no, para visitar el templo de las viejas ceremonias. Me quiero asomar al fondo y el quiero de nuestra historia. Me asomo al otro sentido, al tiempo que va al revés. Me asomo a lo que te asomas para ver lo que no ves. Me asomo a la vida nueva para conjurar el tiempo. Me asomo a ver tus preguntas y decir que sí otra vez. Me asomo cada mañana para tener tu latido, para sentir que estoy viva, para perder el sentido y descifrar el misterio de ti, de mí cada día. Si me da miedo asomarme, me asomo más todavía. Me asomo a tu luz prendida en el filo de los años. Me asomo a los desengaños y no tomo precauciones. Me asomo al aire que soplas de todas tus sensaciones. Me asomo al beso que besas y a todas tus tentaciones. Me asomo cada mañana para tener tu latido, para sentir que estoy viva, para perder el sentido y descifrar el misterio de ti, de mí cada día. Si me da miedo asomarme, me asomo más todavía. Me asomo cada mañana para tener tu latido, para sentir que estoy viva, para perder el sentido y descifrar el misterio de ti, de mí cada día. Si me da miedo asomarme, me asomo más todavía. Si me da miedo asomarme, me asomo más todavía. Estamos con Luz María Carriquiri, ella es peruana, cantante, intérprete de canciones hermosas que están en el más reciente disco que se llama Darte Luz y que ya está a la venta en todas las tiendas de Lima y espero que también en las plataformas digitales. Ahora, en todas las plataformas. Claro, no hay forma de hacer un disco si es que no está en internet. Entonces, lo interesante, Luzma, es cómo hiciste el disco, cómo levantaste los fondos para hacer un disco. Y hay muchos músicos que están viendo este programa, muchos artistas y que están diciendo, yo también quiero mi disco, ¿cómo hago? No tengo la plata. ¿Qué se hace en esos momentos? ¿Qué plataformas hay en internet para poder levantar fondos? Bueno, ahora tenemos esa gran posibilidad, porque antes era de dónde saco la plata. Sí, los auspiciadores famosos. Sí, los auspiciadores que nos hacen sufrir un montón. Bueno, hay estas plataformas de financiamiento colectivo que hace que la gente se comprometa y sea parte del proyecto. Eso es lo más bonito, porque no es solamente que voy a comprarte el disco por anticipado, sino voy a ser parte del disco.
A mí me faltaba como la tercera parte de la plata, ¿no? Ya había avanzado como un año trabajando y faltaba lo último. Y había visto que ya otros amigos lo habían hecho. Yuri Juárez lo había hecho, Omar Camino también. Y dije, ¿por qué no? Y me metí a la plataforma Indiegogo y las cosas fluyeron de una manera espectacular. Qué lindo. Muy bonito. ¿Tienes el pequeño reel con el que presentaste? Sí, lo tengo. Vamos a verlo para que ustedes entiendan cómo es esto, ¿no? Tú escoges primero una plataforma, hay diversas, ¿no? En este caso Luz María eligió Indiegogo, porque hay otras también. Y a través de estas plataformas, tú cuelgas un video, tienes que producir un video, eso sí es importantísimo, y que sea lo más vendedor posible, pero con feeling, ¿no? Contándole a la gente claro, de qué se trata, ¿no? Exacto. Entonces, esto es lo que vio la gente y a través de esto es que creyeron en Luz María y en su proyecto. Vamos a verlo. Una vez más, por favor. Vengo de una tierra que Dime le si cambia. sobra corazón y voluntad. Hola, soy Luz María Carriquirí y quiero invitarlos a mi nuevo proyecto musical. Luego de 15 años de un viaje hermoso junto a la agrupación Sin Líneas en el Mapa, emprendo un nuevo camino, un nuevo reto en mi carrera. Desde hace aproximadamente año y medio vengo trabajando con un grupo extraordinario de músicos para presentar mi primer disco en solitario. Cuando desperté y en la guerra, ahí estabas tú, sembrando la brisa. Darte Luz es un disco lleno de esperanza y de renacimiento, producido y arreglado por el maravilloso guitarrista Ernesto Hermosa. Me diste un gajito de piel encendida. Dices que tienes miedo y de repente desapareces. Yo me quedo en silencio como tantas veces. Abre esa ventanita del corazón que estoy llorando. Yo solo quiero darte luz. Ya estamos en la recta final de la grabación, casi listos para empezar a mezclar y masterizar. Es por eso que quiero invitarlos a apoyar la parte final de este proceso, sumándose a esta campaña de Indiegogo y así juntos poder hacer este disco realidad. Muchas gracias. Bueno, ustedes lo han visto. A través de este pequeño video, Luz María invita a todo el mundo, a gente que está en todo el mundo a través de internet y a través de la plataforma, en este caso Indiegogo, para que puedan aportar. Y pueden aportar desde $1 hasta lo que quieran. ¿Cómo es? Tú te pones un goal, te pones un objetivo. Si tú pones una meta, ¿no? Ok, Que ¿qué fue en este caso? No sé. $4.000. $4.000, era algo bien potable. Sí, ¿no? Y entonces tú vas poniendo también recompensas para que la gente se anime, ¿no? Ya. Entonces, si pones $5, te mando el MP3, ¿no? Si pones 10, te mando el MP3 de este disco, más todos los anteriores. Si pones 20, ya te mando el disco autografiado. Y así va subiendo. Yo ofrecí clases de canto. Ay, qué lindo. Hice clases de canto por Skype, Qué ofrecí bacán. también conciertos. Y hubo gente de 16 países del mundo que envió dinero. Qué bonito. Y cada día, o sea, la Aparte campaña de duró Perú. 45 días. Ujú. Aparte de Perú, ¿cuál fue el país número 1 que te apoyó? ¿Recuerdas? Sí, en Estados Unidos. Ah, mira. Hubo gente de Australia. ¿Comunidades hispanas? Sí, casi Ya, todas latinas. ok, Sí. latinas. Alemania, Qué Francia, bonito. Italia, de América Latina, casi todos los países. ¿Y fue cuánto lindísimo. tiempo? ¿45 días? 45 días y no hubo un solo día en que no hubiera alguien Qué que bonito. aportara. Fue magnífico, realmente me sentí muy lindo, muy querida Sí. y que la gente confiaba en mi proyecto. Claro.
Fue lindísimo. Bueno, así surgió este disco, bueno, Sí. la tercera parte creo que, ¿no? De lo, Pero que, bueno, de lo que necesitabas. Era muy exacto. importante ese empujón. Vamos a hacer un corte y al regresar continuamos con Luz María Carriquiri. Darte Luz es el nombre de su más reciente disco. ¿Qué significó para ti lanzar este disco luego de tantos años? Es un disco de solista. Es digamos, el primer disco que primer tengo disco. como solista. Ok, claro. Sin Después líneas de en el 3 mapa, discos con ujú. Sin Líneas, Sí. este es el primer disco como solista. Era El Bebé. Así es, así es. Ha sido un Cuéntame. año y medio de trabajo intensísimo, emocionantísimo, y la presentación del disco fue mágica, realmente mágica. Todo lo que involucró estuvo encargado de la escenografía y la puesta en escena Chacho Guerra, que es un tremendo escenógrafo y diseñador de luces. Y creó un ambiente, parecía un bosque encantado. Fue hermosísimo. Realmente que entrabas ahí era estar en otro mundo, ¿no? A la medida para ti. Sí, la verdad que fue mágico todo. Entonces participaron varios de los músicos que habían estado en la grabación del disco y recreamos el momento de cada canción. Te quise como a nadie, te quise como a nadie cuando vine a tierra. Vamos a escuchar un tema que se tocó esa noche, la noche inaugural del disco, que pertenece a Javier Lazo, que es sin duda uno de los más grandes poetas que tiene el Perú. Es un artista que ya data de hace muchos años, digamos fácil 20 años, tiene Javier Lazo componiendo, haciendo canciones para él y para artistas Para como muchos, Susana Baca, sí, claro. Pamela Rodríguez ha cantado canciones de Javier también, y entonces Javier es un Hermosísima. gran personaje en la vida de muchas intérpretes, de muchas voces y de muchos músicos acá en el Perú. Vamos a Aparte escuchar. es un gran amigo. Sí, lindísimo Javier. La flor del deseo. Inédito. Inédito. Cuando desperté y llegué de la guerra, ahí estabas tú sembrando la brisa, y por cada día perdido en la muerte me diste un gajito de piel encendida. Como un leño ardiendo es un pensamiento, así fue una luz tu amor en mi pecho. Quise descubrir la mansa ternura de tu beso ardiendo, la flor del deseo. Quise caminar aún sin camino, quise yo cambiar un terco destino. Podrán entonar sus válidos himnos, siempre cantaré como lo hace el río. Antes que llegaras no había consuelo, entre los jardines brotó un día tu cuerpo y me hice feliz sin los privilegios. Olvidé quién fui, volví a ser buena.
1, 2. Yo creo que esto que siento ha de llamarse esperanza, porque confunde mi alma con mágicos pensamientos, porque confunde mi alma con mágicos pensamientos. Sabe inventar ilusiones y levantarme en su vuelo. Sabe mezclar los colores para una vida de sueños. Yo creo que esto que siento ha de llamarse esperanza. Yo creo que esto que siento Ha de llamarse esperanza. Yo creo que esto que siento Ha de llamarse esperanza. Yo seguí con esperanza, caminando por la vida, y convencida decía, ya vendrán días mejores, esquivando los dolores, disfrazando los lamentos, de buena cara al mal tiempo, y aproveché los errores. Pero en los días más grises yo la vi desconsolada por no tener alimento ni viento que la ayudara. Esperanza no crecía, se le caían las alas. Yo seguí con esperanza, huyendo de la agonía, con la cabeza muy fría y el corazón muy ardiendo, a buscar a quien me diga de qué sirve el sufrimiento, y qué le damos al tiempo y para qué sirve la vida, si con su reloj marchita todo asunto trascendente. Yo no quería la muerte y ella tampoco quería. No hay camino por hacerse sin esperanza en la vida. Y así hemos seguido juntas, inseguras pero alertas, por este largo camino de razones y quimeras. Ella creyendo en mi canto, yo defendiendo su estrella, para cumplir nuestro acuerdo de luchar y viceversa. Yo creo que esto que siento Ha de llamarse esperanza. Yo creo que esto que siento Ha de llamarse esperanza. Yo creo que esto que siento Ha de llamarse esperanza. Yo creo que esto que siento Ha de llamarse esperanza. Continuamos con Luz María Carriquiri aquí en Sonidos del Mundo, disfrutando de este lindo disco. Y dentro de todas las canciones que hay y los artistas, digamos, los compositores que van de Argentina a Costa Rica, Perú, etc., también hay artistas de Chile, de Colombia, lógicamente de Venezuela, y cada país tiene su sello, ¿no? ¿Cómo has hecho con la sonoridad de los temas? Me contabas que es un disco de toda América Latina, pero que tiene un sabor peruano fortísimo. Así es un disco latinoamericano, pero visto desde el Perú. Okay. O sea que todas las canciones están con raíces peruanas. Se nota la esencia de Latinoamérica, pero sin embargo hay landós, hay zamacuecas, hay festejos, hay música andina. Y el trabajo entre tú y Ernesto, por ejemplo, la versión, la propone Ernesto y dice, vamos a hacerlo por landó, o tú dices, oye, hazme un landó, y él empieza a hacer Cuando le propuse sonidos. las canciones, se las empezaba a cantar yo como las sentía. Okay. Entonces yo agarraba la guitarra y le decía, mira,
más o menos yo voy por aquí, ¿qué te suena? ¿No? Entonces yo decía, esto me suena un poco las dos, sí. Entonces él agarraba la guitarra y empezaba a construir alrededor de la canción un mundo, ¿no? Y la canción iba fluyendo inmediatamente. Hubo canciones en que se la puse y inmediatamente dijo, eso suena tal, eso suena Zamacueca. Y dije, vamos pues. Yo por primera vez creo que estuve muy abierta a escuchar todas las propuestas. Yo siempre he sido un poco así como encasillada, no, esto es lo que yo quiero, esto es lo que voy a cantar, esto es lo que voy a decir y así tiene que ser porque mi pensamiento... Y esta vez dije, voy a escuchar y fue lindo porque me empecé a sorprender también, ¿no? Entonces Ernesto me iba proponiendo, me decía, ¿qué te parece si le ponemos ese sonido que es del África? Entonces escuchábamos, ¡ay, qué chévere ya! No, esto no va, esto sí va. Entonces fue un aprendizaje constante, todo el proceso, ¿no? Y en este disco invité a cantar a 2 personas, conmigo en 2 temas. Javier canta conmigo uno de sus temas y después también Julio García, que es un cantador español muy amigo de Ernesto, que viene de vez en cuando al Perú. Y Ernesto me dijo, esta canción que es de Omar Camino, vamos a hacer una especie de panalivio rumba flamenca. Se llama En la orilla. Entonces me dijo, pero yo creo que aquí tiene que cantarla Julio. Y Julio tiene una voz así raspadita, ronca, al estilo Joaquín Sabina, muy distinta a la mía, ¿no? Entonces yo no sé cómo va a sonar. Y fue espectacular, porque las 2 voces muy distintas, pero se compenetraban y le generó ese ambiente flamenco, rumba, de disfrute, ¿no? Y con el panalivio. ¿Qué tal si escuchamos? Sé que no tienes registrada todo el tema, tienes cachitos de cosas en el estudio. Cuando vino este cantador Julio García en La Orilla, el tema es de Omar Camino. Vamos a ver un extracto de esto. Barco en alta mar, sola con su soledad en alta mar, sobre el oleaje, en el vaivén del viaje. Tú, ese faro que da luz, sola con la libertad de ser la luz, sin pretenderlo, así te vi de lejos. Yo que iba sin ancla, sin norte ni rumbo, al azar de la marea, extendí las velas y dejé que el viento me llevara hasta tu vera. Y te quise como a nadie, te quise como a nadie, te quise como a nadie cuando vine a tierra. Te quise como a nadie, te quise como a nadie, te quise como a nadie cuando vine a tierra. Tú, ese barco en alta mar, sola con tu libertad en alta mar, sobre el oleaje, en el vaivén del viaje. Yo, ese faro que te ve y quiere dejarse ver, echando luz al horizonte para mostrar mi norte. Tú que ibas sin ancla, sin norte ni rumbo, al azar de la marea, abriste las velas, dejaste que el viento a mi lado te trajera. Y te quise como a nadie, te quise como a nadie, te quise como a nadie quise en esta tierra. Te quise como a nadie, te quise como a nadie, te quise como a nadie quise en esta tierra. ¿Qué quieres hacer con este disco? ¿A dónde sueñas viajar? ¿Quieres ir a festivales? ¿Ya has estado por el mundo entero, pero ya sola tú?
quiero llevarlo a todos lados, la verdad. todos lados. Sí, quiero, aparte que ya tengo ganas de volver a salir, de volver a cantar. A gitanear. Sí, de verdad que ya ha pasado un montón de tiempo. Claro. Y sí, quiero llevar este sentimiento a cada lugar que vaya, ¿no? Entonces el disco ya estoy mandándolo a diferentes lugares, estoy escribiendo a festivales y ha tenido una muy linda acogida. Vamos a escuchar Darte Luz, que es el nombre, digamos, el tema principal del disco, el que da nombre al disco. Es de Elizabeth Morris de Chile, Luz María Carriquerí en Sonidos del Mundo. Sombra, no me dejes sola, no te vayas con el viento. Puedo ser también tu sombra, dibujar tus movimientos. Ya no sé cómo explicarte que tu lluvia me hace falta, que me ate al dulce veneno de tu amor que se me arranca. Dices que tienes miedo, que no te atreves a amar de nuevo. Yo solo quiero darte luz, cobijar tus sueños. Abre esa ventanita del corazón que has olvidado. Antes de que amanezca quiero saber si estás a mi lado. Antes de que amanezca quiero saber si estás a mi lado. Lluvia, mójame despacio cada vez que estés desnuda. Yo también puedo mojarte, repartir mi danza muda. Dices que tienes miedo y de repente desapareces. Yo me quedo en silencio como tantas veces. Abre esa ventanita del corazón, estoy llorando. Yo solo quiero darte luz. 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 Van a volar, van a volar. Luma, naciste para cantar, ¿no? Bueno, todo el mundo dice que desde que estaba en la barriga mi mamá estaba cantando, porque mi mamá ganó una OTI en el 75, representando al Perú cuando tenía 9 meses de embarazo míos. Entonces yo creo que siempre canté. Van a volar las casas y las cosas. Cuéntame de tu mamá. Bueno, mi mamá es una persona sumamente musical. Toda la vida ha compuesto, tocado la guitarra, ha agarrado el cello, el piano, todo. Y bueno, desde chica componía. ¿Cuál es su nombre? Luz María Fray Cipriani, de Escudero. Y ella en el 75 compuso esta canción que se llamó Qué lindo es el amor,
Y Gladys Mercado la interpretó en la OTI y representó al Perú y ganó en el Perú. Y ella no la cantó porque, Tú bueno, estabas en su barriga. Sí, cuando fue a recibir el premio tenía 9 meses de embarazo. No puede conmigo. ser, 9 meses. Sí. Entonces siempre, de ahí me viene la música, ¿no? Y ella después de toda la vida querer estudiar música, está estudiando música en la UPC ahorita, está como en sexto, séptimo ciclo, lindo. le va maravilloso. Qué lindo. Sí. Entonces ella siempre me decía un poco que yo era un poco reflejo de lo que ella había querido ser, solo que no se había atrevido, ¿no?, a dedicarse a la música. Y hace 2, 3 años que me dijo, me voy a meter a estudiar música. Y yo, Te podemos tener a ti y a tu madre cantando algo Asu. muy sencillo, guitarra y voces. ¿Se puede? Este programa ya está cerrado, pero se va a abrir una nueva puerta en este instante. A ver, ¿podemos? Sí, podría ser algo a capela. A capela. Esa, a capela. Una canción que cantábamos desde chica que ella me enseñó que se llama El Cañaveral. Ya. Y esa la podemos cantar juntas, ¿sí? Bueno, entonces, quiero que tú le presentes al público esta canción Asu. con los nombres de las dos. Mi mamá me va a matar. Ahí está. Bueno, este es El Cañaveral, es un tema tradicional peruano de dominio público. Y bueno, lo voy a cantar a capela junto a mi mamá, Luz María Fray. Qué amarga es la caña dulce, la que tienes que cortar y pasar la vida entera dentro del cañaveral. Pobre los negros esclavos que para ganar su pan se pasan toda la vida dentro del cañaveral. Anda y camina, negrita, vamos pa'l cañaveral a cortar la caña dulce, que luego azúcar será. Camina, negra, camina, que tengo que trabajar. Anda y recoge la caña que tu negro va a cortar. Camina, negra, camina, que tengo que trabajar. Anda y recoge la caña que tu negro va a cortar. Creo que sí.